Hai guys, kembali lagi bersama gua di sini Fatir Baban, dan kali ini sama datang di prediksi MotoGP seri Qatar, guys. Dan untuk seri Qatar ini gua langsung ke seri kedua dan juga seri pertama ya. Karena seri pertama dan seri kedua itu di Qatar. Pertama itu di GP Qatar, kedua di GP Doha, dan gua akan memberikan prediksinya. Dan untuk prediksi yang mungkin agak-agak ini ya, agak-agak apa ya, agak-agak membuat lo terkejut lah. Untuk posisi pertama mungkin akan ditempati oleh Jack Miller. Kenapa Jack Miller? Karena di tes official test di Qatar itu Jack Miller bisa mematahkan rekor milik Marc Marquez ya. Jadi mungkin Jack Miller akan juara di seri perdana ya. Kalau untuk posisi kedua mungkin gue akan memihak kepada Johan Zarco. Karena apa? Johan Zarco menurut gue ya cukup kompetitif bersama tim Pramac. Ya meskipun itu tim satelit, tapi bisa mencatatkan kecepatan sampai 350 km per jam. Itu mungkin 350 km per jam sih, karena lu tahu kan Ducati itu sangar banget di top speed. Dan kalau untuk juara ketiga gua rasa Franco Morbidelli dari Yamaha. Mungkin ya Franco Morbidelli sih, karena sempat jadi runner up di musim lalu. Tapi lo tahu kan siapa juara dunia? Ya Joan Mir. Dan mungkin Joan Mir akan ya posisi 1, posisi 2, posisi 3. Gua nggak tahu, ini kan cuma prediksi guys ya. Ini cuma prediksi. Dan akan ada 3 rookie yang akan meramaikan MotoGP musim ini guys. Luca Marini, Jorge Martin, Enea Bastianini. Dan samanya ketiga rookie ini itu adalah mereka bertiga akan memakai motor Desmo CDG. Jorge Martin di tim satelit Pramac, sementara duo Italian akan menunggangi Sponsorama Racing, tapi beda referee gitu. Yang Enea Bastian ini akan menggunakan livery khas dari Avintia Sponsorama, dan untuk Luca Marini akan menggunakan livery Sky VR46. Nah, dan untuk Moto2, ayo guys kita dukung Indonesia guys, karena Indonesia akan menurunkan timnya, yaitu adalah Mandalika SAG Team. Mandalika Pertamina SAG Team dengan pembalapnya itu Bob Schneider. Bob Schneider ini adalah rider berdarah Indonesia. Ya mungkin dari neneknya kali ya. Neneknya berdarah Indonesia coy. Sama Thomas Luthi. Thomas Luthi ini adalah pembalap yang mungkin kalian sudah tahu. Dia itu pernah masuk ke MotoGP ya bersama dengan Mark VDS. Dan akan ada juga Federal Oil Racing dengan pembalapnya itu adalah Fabio Di Gianantonio dari Prancis, dan Nicolo Bulega yang merupakan ex murid dari Valentino Rossi dari dari VR46 Rider Academy, oke? Dan oke guys, mungkin sampai di sini saja. Apa prediksi lo untuk MotoGP tahun 2021 ini? Dan seri pembuka siapa saja akan menjadi pemenang? Komentar di bawah. Oke guys, jangan lupa untuk like, komen, subscribe, dan juga share video ini. Oke guys, gua di sini Fatir Berman. Salam satu kopi.